hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusu na denggan naso mangasi, asalam gadahamu marhite siani, molotung nunga di daihamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hago gootai, olopok kamu madebata ni si Jakob. Haleluya. Mahartangi yang mahita, ale Tuhan debata para si rohan na sumurung. Didok hatamdo ikon manaon hami jalan mate rab dohot Tuhan Yesus Kristus. Asar rab hami dohot ibana tu hasangapon. Say parrohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihapor siaon nature. Asa totong makirim di haheheon dohot di hasangapon sogot. Sile hononmu tu akka napor siai diho. Amen. Patik ni debata di Minggu Keluarga Sadarion tersurat di 5 Musa Biddu 20 walu ayat sia. Pahoton ni Jahoba mahoga bebang sona nabadia, songon naung ni warihon na hian tuho, molotung diraduti ho akatona ni Jahoba debatam, jalamar parange ho di akka dalanna. Seperti yang dijanjikannya dengan sumpah kepadamu, jika engkau berpegang pada perintah Tuhan dan hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata lau mangulahon patik nai
Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Renungan situasional. Kita bersukacita karena Tuhan masih memberi waktu dan kesempatan bagi setiap keluarga boleh duduk bersama beribadah. Kiranya ibadah minggu keluarga ini semakin mengokohkan kehidupan setiap keluarga di dalam Tuhan. Kami bersyukur kepadamu ya Tuhan. Ingatkan kami supaya kami selalu menyaksikan, tetapi aku berisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Tuhan telah melakukan perbuatan-perbuatan yang besar dan yang tak terduga, serta keajaiban-keajaiban yang tak terbilang banyaknya di dalam hidup kita, secara pribadi maupun di dalam hidup keluarga kita. Di tengah banyaknya tantangan dan godaan, kita diingatkan supaya jangan melupakan Tuhan, tetaplah setia. Ya Tuhan, berikan kami hikmat dan kekuatan supaya kami dapat mengarahkan hidup keluarga kami kepada Yesus. Orang tua adalah pemimpin di dalam keluarga yang memimpin seluruh anggota keluarga untuk berjalan dalam kehendak Tuhan, menuntun dalam ketetapan pekerjaan-pekerjaan yang baik, sehingga hidup keluarga bertumbuh dan dapat menyaksikan kasih-Nya kepada Yesus. Bertumbuh dalam iman, pengharapan dan kasih, itulah yang akan memperkuat persekutuan hidup keluarga. Hiduplah dalam takut akan Tuhan dan berjalan pada jalan yang dikehendaki Tuhan. Sebab setiap keluarga yang berjalan pada jalan yang dikehendaki Tuhan akan diberkati oleh Tuhan dan akan menjadi berkat bagi orang lain. Ya Tuhan, berilah kami hikmat dan kekuatan supaya kami dapat melakukan apa yang Tuhan firmankan, sehingga hidup kami menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan dan sukacita bagi orang tua kami. Firman Tuhan berkata, sebab jika kamu dengan sungguh-sungguh mendengarkan perintah yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, sehingga kamu mengasihi Tuhan Allahmu dan beribadah kepadanya dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu,
maka Tuhan akan memberkatimu dari Sion. Kita bernyanyi. Semoga hikmat daripada Tuhan menuntun hidup keluarga kita. Pengetahuan dari Tuhan selalu memagari arah langkah kita. Amin. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbingnya, tiap jam dihibur hatiku, dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu. Suka dan derita bergantian, memperkuat imanku. Gunung tinggi Tuhan raponau, jalasai di pasu-pasuan, sai ditunggu amono madamu, talu musuh jalan monangan. Hai parko guna sungatu dosa, debataku saleleng naik, mengalewon name doho Tuhan, doakan abojot rohai. Tatopo tima dosatta nagodangi tu debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan, pardenggan bahasa doho, jala ro di saleleng-leleng nado asini roham. Hujau hami do guarmu nabadiai, ala targogot hami marningot dosa nami. Sai asi maroham midahamion, marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopokko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite pangalau sion nami di hatam. Unang alang asini roham, sai urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palu wahami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Basa-basa ni debata taringot tu hasisaan ni dosatta. Songonoddo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam.
Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri mana lesei akka pangalau sim, alani hadirioku. Jaladang be hupa ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabegema hatani debata epistel di mingguta sadarion di enet sian buku tolu Musa biddu 20 mamuka sian ayat parjolo saat rodi ayat papituhon. Dungi romuse hatani Jahoba tu si Musa songonon. Ikon dohonmu Israel, manang isepe sian halak Israel nang sian halak dagang akan nama sian Israel tung surat di paleon sian tanakanan tumolok. Ikon marutang ibana. Ikon ala Israel ni tanoi mangaruri ibana ate dohor ba. Au sadire pe manuju bohiku mangalo jolma si songoni jalamaniapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona ala naung nilehon na sian pinoparna tumolok asa paramuton inganakku nabadiai dohot paleahon guarhu nabadiai. Tung surape di paulai simin tanoi hirana sodi iman jua mas songonai. Ujuna melihon ibana sian pinoparna tumolok asa umian ibana ibana. Au sadiri mamanu jubohiku mangalo jolma si songoni dohot mangalo dongan na samarga. Au huhut maniapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona rap dohot sude na mangihuton parmainanonna akka na marmainan mangihuton ibana tumolok. Tung sura balik mana ise untuk haruding mana tu halak atau asa mangihuton parmainan sida ikon manuju bohiku mangalo joma songoni dohot maniapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona. Rap hita dibaheni ikon perbadian muna diri muna asa gawe akan nabadiai hamu ai audo Jahoba debata munai ido sahatna martua mana tumangihon hatani debata jalan naum peopsa. Amin. Dada guru diabe Jesus dona una la
maha tidakkon maha porsiaottai, songon na hina tidakkon ni dongatta saha porsiaon di saddo portibion rap mahita mandok. Au porsia didabata Jahoba, ino ama palgogona suatu dosan, nanu pamangin tano. Au porsia Yesus Kristus, nanu bata Jahoba nasa sadai, iman tinubuhon isi Maria, naga gabi siatuli parmalia, ado lakso habubuan, ido tuhata, natu bernit, di pengumuman di silatus, nama tetar kajal doribana di hau binar siang, natu tuban watoru dung di tanom, namulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau kudul tu siamon di debata Jahoba, amanai pargogona suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak nama ngulu dohon namate, au porsia to di parbadian, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, do di asesani dosa, do di hatai namandok, mulak mangulu sogo dagini halak nong mate, do di angoluan na sudah. Amin.
tikting si jahaon di Minggu Kuasi Modo Geniti, tanggal 12 April 2026 pukul 7 WIB. Sada, jadwal pertanyaan daerah masuk hari Rabu 15 April 2026 pukul 10 WIB. Sada, WIB daerah Sada Riau Patra Kumala, Namba Jabui Sergius Simanjuntak Inang Situalina Borumarpau, Inganan Ruang Konsistori Lantai Sada. Daerah Toludago, Nama Jabui, Manukpak Sinaga, Inang Rumondang Buru Purba, Inganan Jalan Batik Kurcita nomor 2 Sukaluyu. Daerah Opat Sarbuncip, Nama Jabui, Calon Situa Roy Simanjuntak, Inang Rani Bursitanggang, Inganan Komplek Mustika Residen Tolu nomor 10 Sada Ciwaruga Parompong. Poin 2, Parmingguan Keluarga. Sada, Parmingguan bulanan keluarga pukul 7 WIB Sadarion di Patupa Marhite Bahasa Batak. 2. Pasahaton amplop pilihan bulanan keluarga Manang Hamol Detion Dohita di Parmingguanon. Tolu, pelantikan pengurus seksi-seksi Dohot Panitia Pesta Huria. Di Parmingguan pukul 10 Sadarion di Patupado pelantikan pengurus seksi-seksi HKBP Bandung periode 2026-2020 lalu. Dohot Panitia Pesta Huria HKBP Bandung 2026. Tatanya konma Anggiat Mardalan Denggan Ulaoni. Opat, Tangyang Paborhaton Ujian. Di Parmingguan Sadarion pukul 10 WIB, Dohot 15 WIB. Di Patupado sesi Martangyang Laho Paborhaton Yanak Pekta Parsikola Nang Mahasiswa Laho menghadapi SNBT Nang Aka Ujian Nabe Rap Udurma Yanak Pekta Mandohoti Udlaoni. 5. Konven Pangula Nagok Tiki di hari Senin 10 April pukul 10 WIB Maringanan di Huriata di Patupado Konven Pangula Nagok Tiki Dohot Keluarga HKBP Distrik Saplualu Jabar Tinggi. Tatanya konma Anggiat Mardalan Denggan Ulaoni. Onom Pambohalon Gurukur di hari Senin tanggal 10 April pukul 1 pukul 1 Syawib Maringanan di ruang serbaguna lantai 2 Dewan Marturia Nihuriata Patupahon Pambohalon Tu Akka Gurukur Nabaru Marsiajar Riyama Ruas Nihuriata Laho Mandohoti Ulaoni. Poin 7, memasuki masa pensiun Manang Purna Bakti. Sada, Naeng Mambongoti masa pensiun Manang Purna Bakti di Huriata Ima Situa Timbul Manik Sianwik Pajajaran. Alanii di Sude Parminggon Nanaengro tanggal 10 April Situa Timbul Manik Marhobas Gabe Liturgis. Laos Papungu pilihan Marhite Aplop Tadda Lasni Rohata Siala Pakobasion Nasida di Huria Taun. 2. Acara Parborhaton pensiun Manang Purna Bakti di Patupa di hari Minggu tanggal 26 April di Parminggon pukul 10 WIB. Songonima tikting di bagasan mingguan tuhatama mamasu-masu. Maredehita sian buku ede nomor 743 ayat sada dohod udutna huhud papunguhon pelian sada A dohod sada B. Bini by Mango
dengan lalu jalanku tempuh, menguatkan hati jiwaku, memuji memuliakanmu, hingga tiba di rumahmu. Martang yang mahita, damai di dematana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani Tuhata jami tadi hita di minggutta sadarion, iman atar surat di buku Sada Petrus Bidusada, mamukamai sian ayat 10 tolu sahab tu ayat 10 Sada Petrus sada ayat 10 tolu sahab tu ayat 10 songonon ma tar surat disi. Dibaheni hohosi hamu marohamuna, torang marohamuna, sadok makirim mahamu di asini rohana tarbuan tuhamu di hapataron ni Yesus Kristus. Songon dak danak si pangoloi mahamu, unang ma payutihut hamu be sakap-sakap ni roha, uju di haotoon muna na jolo. Alai mangihut ton na badiai, nama johamu, dohot mahamu gabe badia dinasa parange muna. Ai natar surat do, badia mahamu, ai nabadia doau. Ido sahat nahujahama di bahasa Indonesia. Sebab itu siapkanlah akal budimu, waspadalah dan letakkanlah pengharapanmu seluruhnya atas kasih karunia yang dianugerahkan kepadamu pada waktu penyataan Yesus Kristus. Hiduplah sebagai anak-anak yang taat dan jangan turuti hawa nafsu yang menguasai kamu pada waktu kebodohanmu. Tetapi hendaklah kamu menjadi kudus di dalam seluruh hidupmu, sama seperti Dia yang kudus yang telah memanggil hidupmu, seperti Dia yang kudus yang telah memanggil kamu. Sebab ada tertulis, kuduslah kamu, sebab aku kudus. Demikian firman Tuhan. Puriani Tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Nunga saminggu atedung kita merayakan yaitu Paskah, kebangkitan Tuhan Yesus. Jala masuk mahita sonari tu minggu kuasi modogeniti, ya. Kuasi modogeniti artinya seperti bayi yang baru lahir. Seperti bayi yang baru lahir, jala istilah kuasi modogeniti dibuat doon sian Sada Petrus 2 ayat 2. Dan jadilah sama seperti bayi yang baru lahir, yang selalu ingin akan susu yang murni dan yang rohani, supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan. Sama seperti bayi yang bergantung sepenuhnya pada air susu yang murni, bergantung kepada ibunya, bergantung kepada orang tuanya. Songonido halak naporsea ima mersigatung, bergantung sepenuhnya kepada Allah dan selalu rindu untuk bertumbuh dalam iman dengan menerima air susu rohani, yaitu firman Tuhan manang hapani debatan, ya. Songonido ngoluni naporsea nato tong makasih holi hapani debata di ngoluna ati jidang tersirang dak danak sian ima susu yang murni, ya, yang untuk menjaga kekebalan tubuhnya terlebih untuk pertumbuhannya. Nah yang tabereng mamangineng di naung masuk kita tu minggu kuasi modogeniti di naung talewati Paskah sonari tubuh masuk kusukun bohado ngolut tahun setelah Paskah, ya. Bagaimana hidup kita setelah yaitu Paskah dan sudah masuk minggu kuasi modogeniti ini.
Ihamua manginang na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus songoninang naposo remaja sekolah minggu. Ditogihon dohita tidak hanya merayakan kebangkitan Kristus, tetapi hidup dalam kebangkitan itu, ya. Jadi dakolan merayakan kebangkitan ini, alai pohado hita mangolu di haheheoni, ya. Hidup dalam kebangkitan itu. Alanido marhiti hatani de Bapa melalui firman Tuhan dari surat 1 Petrus 1 ayat 13 sampai 16, kita belajar terus bahwa hidup Kristen bukan hanya soal percaya dan ngolah nina porsia, alai bohado soal yaitu berubah dan bertumbuh. Kita dipanggil yaitu untuk hidup dalam kekudusan, bukan setengah-setengah. Alai bohado sudah ngolu tahun, mangolu di bagasan habadiaun. Alanido sada Petrus sada ayat 10 sahatu ayat 10 nomon, majou kita songon halak na porsia untuk hidup dalam kekudusan sebagai respon atas kasih karunia Tuhan Allah. Jala moloridok dison kekudusan habadiaun berarti memisahkan diri dari hawa nafsu, masa lalu, dan menjalani seluruh aspek kehidupan sesuai dengan kehendak Tuhan, dengan mempersiapkan pikiran, dengan waspada dan berharap penuh pada Yesus Kristus. Huriani Tuhan tanah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, si Petrus dison pasahapton manang napiga poda, ya. Dia menyampaikan beberapa nasihat kepada para pengikut Kristus. Bagi setiap orang yang telah diselamatkan oleh Kristus dalam penderitaannya, bagi setiap orang yang telah dikuduskan oleh Tuhan. Masai di zamoton apostol Petrus ma asatotung majaga habadiaon di tonga-tonga ni jolma na mangulahon haramunon dohot hisap-hisap ni daging. Lapan tanda, karena kita hidup di dunia ini yang penuh dengan keinginan daging hawa nafsu, alani konjamot, ya, ikon waspada. Jalatarida mai di bagasan pangalaho, marhiti holong ni roha tua kadongan, dohot ima haporseaon tu debata marhite Yesus Kristus. Ikon mangolu mahita di bagasan parangi hati uron, ima marhite nama jaga akka pakatayon, unang pasal puhu dohot akka pangalaho, unang mabain gasip atau batu sandungan kepada orang lain. Alania manginang, naposo remaja sekolah minggu, ahado nanaing tatiop sian jami tahun, na parjolo, bohado ngolu na marpakirimon, hidup yang berpengharapan. Di ayat 10 ridok naking, di baheni hohosi hamu marohamuna torang marohamuna, sadok makirim bahamu dia singiroha natar buam tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Sebab itu siapkanlah akal budimu, waspadalah dan letakkanlah pengharapanmu seluruhnya atas kasih karunia yang dianugerahkan kepadamu pada waktu penyataan Yesus Kristus. Didot dison, karena itu siapkanlah akal budimu. Artinya kita harus hidup dengan kesadaran rohani. Ikon waspada dohita. Berarti tidak hidup sembarangan. Kita dipanggil untuk apa? Mendisiplinkan diri, berpikiran jernih dan tidak terbawa arus dunia. Nangatong emena masa digagat ursa ina masa imadiula dan songoni, ya. Tapi bagaimana kita waspada berpikiran jernih, ya? Dengan apa? Dengan kesadaran rohani, ya. Dan terbawa arus kita. Karena apa? Fokus utama hidup adalah berharap penuh pada kasih karunia yang dinyatakan saat Yesus kembali, bukan pada kenikmatan sementara. Dan persatu kinani nagabe fokus tadaong. Dan itu zuan ningolut tadaong. Tetapi apa? Kehidupan kekal ketika Yesus datang untuk kedua kalinya. Alanikon hati-hati dohita. Ya. Ikon hati-hati dohita. Dan boy mangolu hidup sembarangan. Alai bohado hita naking mendisiplinkan diri. Imamar pikiran natorang jaladang tarihut ima tuaka arus-arus dunia. Jala didok dison makkohosi roha ima patoguhon haporseao.
Alana molodung hohos roha, tutudang murah-murah betarela itu kan. Sarana noaing molo didok marhohos ya, songonikat pinggang kan itu. Kan molo nung ngagomos ikat pinggang kedang murah beonaha. Mede buati manang narokon, manang na celanaon, kedang murah beom mede itu kan. Jadi songonido dison makohosi roha, berarti teguh di dalam iman. Molodung teguh di dalam iman, dang murabe on tarela-ela, dang murabe on terpengaruh tunahumaliang. Isarana songon nama sa diturpukon nakaning diturpu epistelati. Ya. Molo di Jepangi bangsa Israel pi akka bangsa anon di tanah Kanaan, dan mereka adalah menyembah dewa Molok, ya, dewa api, akka berhala. Molonunga di hohos nasida rohana, mereka sudah yaitu teguh ya dalam iman tutu hata dang tarela be dang do benasida manobaon. Karena apa? Mereka sudah teguh dalam iman. Itu nakani songon di nak kita di partikian noai molonunga tahohosi rohata ya, molonunga tahohosi rohata dang murabe hita tarela marangaha pe diulah halak disi dang parsidoho behita tuakana maralo tulomoni rohani dewata. Alana gudang dojol manuai murah tarela ya. Dia sudah menjadi Kristen dan lama menjadi Kristen, sejak kecil dia sudah menjadi Kristen. Alai boha gabe kembali ke hidup yang lama ya. Mulak musei iya matu ngolu hirana somanada Tuhani di ngoluna. Jadi alani komanap dohita ade. Ikon manap dohita di tonga-tongan ni ngoluta. Jadi takas do di paingot Apostol Petrus huriai asa totong mangaradoti hapor siaon manang manada asi dohot holong ni rohani debata, supaya apa? Mereka jangan mudah terpengaruh alai ikon di hohosima rohana ati marhapor siaon natugu. Jalan idok muse dison torang marohamuna ya. Sadok makirim manasida di asini roha. Letakkanlah harapanmu sepenuhnya pada kasih karunia. Amanginang, kekudusan bukan hanya soal tidak berbuat dosa, tetapi juga bagaimana kita menaruh harapan kepada Tuhan. Tidak bergantung pada dunia. Alanido godang jol maaha, kecewa karena berharap pada manusia. Ya, berharap kepada harta, berharap kepada jabatan. HP sasitong naonahado. Berubah dosa luhut naonate. Ai boe dosa nari jolma berjuhia tuhita. Ya, bisa. Sekarang dia besti kita. Sekarang dia soulmate kita. Songonom mahita. Kan darong do jolma. Buhado hubungan ni mana dot siahai songonom mak indah itu kan. Tapi bisa berubah tidak? Bisa. Ya. Bodoh mubah kan? Boe. Haru namar keluarga boe. Boe mubah. Ya. Jadi di sini dikatakan kita harus ya letakkan pengharapan itu sepenuhnya hanya pada kasih karunia ya. Menaruh pengharapan kepada Tuhan, tidak bergantung kepada dunia. Dang tu jolma, dang tu arta, ayar telau. Lo sudah doi, gitu kan. Boy do aing go artap na sonari alai suwut dah. Dang adong, manangaha. Dang tu jabatan. Boy do sonari tibo jabatan ta ya, tibo pangkat ta. Alai hok doi daung. Ya, tidak. Karena apa? Semuanya itu berubah hati. Mubah dosa luhut naik. Ya. Alani holat tutu haptai dohita marpakirimon. Letakkanlah pengharapanmu kepada Tuhan. Ya. Sudah hita. Letakkan pengharapanmu kepada Tuhan. Kita sudah mengenal Tuhan yang sudah mati untuk kita. Ya. Yang sudah menebus kita. Yang sudah bangkit. Onang betok tu portibion. Apalagi akka sekolah minggu remaja naposo hati. Jangan letakkan pengharapanmu pada kekuatanmu, ya, pada harta, pada pangkat, ya, pada manusia. Tetapi bagaimana kita meletakkan pengharapan kepada Tuhan. Jala, tugas tadu isong nakkan atau rasati. Asa mengajar honi, tu akka generasi muda, itu kan. Asa tiruak kita yang meletakkan pengharapan itu kepada Tuhan. Molo diberek kita marhapor siaon datugu marpos niroha holam tutuhani nasida pe ati apalagi di minggu keluarga mereka juga akan meneladani kita ya. Ditiru mahita bah anggonato rasu bah popuku bah ya, selalu meletakkan pengharapannya hanya kepada Tuhan. Namang iuk murse dison dia saplopat ima pangarajaion diri ya.
Hiduplah sebagai anak-anak yang taat dan jangan turuti hawa nafsu yang menguasai kamu pada waktu kebodohanmu. Songon dak danak si pangoloi mahamu, unang mapayut-yut hamu besakap-sakap miroha, uju di haoto on munana julu. Amanginang remaja naposo bulung sekolah minggu. Kita dipanggil untuk hidup sebagai anak-anak yang taat dan tidak lagi menuruti hawa nafsu yang dulu menguasai kita sebelum mengenal kebenaran. Alani perubahan gaya hidup adalah bukti nyata dari iman yang transformatif, ya. Ikut taridama perubahan hidup dang dajolo be. Ikon saunari nama yang bagaimana hidupku sudah berubah di dalam Tuhan. Kita disuruh di sini sebagai anak-anak yang taat. Dak danak si pangoloi. Somalnya dak danak dioloi donatorasna ti. Ya, si pangoloi do dak danak donatorasna. Olo do diajari natorasna dak kuboto di son. Ada anak-anak yang tidak taat kepada orang tua. Olo do songoni saya dialo natorasna, ya. Ada orang anak-anak yang selalu melawan kepada orang tua, hati-hati. Ya, hati-hati, jangan melawan kepada orang tua. Kita kelima, hormatilah ayah dan ibumu, ya. Hormatilah orang tuamu, ya, supaya panjang umurmu. Ini yang kita lihat. Jala somalna idok di hatan itu hapna si pangolo ido dak danak tu natorasna. AHP didok natorasna, ya, dia akan lakukan itu akan nauli nadenggan ate. Jadi molo soolo dak danak mangoloi ima di poda di picang-picang dohot ora-ora ni natoras boy maibana madabu tarlubang ate. Ya, bila seorang anak tidak taat, tidak patuh kepada nasihat, ya, kepada yaitu perintah orang tua, dia bisa jatuh, ya. Gabe madabu ibana idok tarlubang, dia tersesat, ya. Alani hati-hati anak muda, ya, akan aposo remaja sekolah minggu. Ikon totong do gabe si pangoloi ate. Jala idok mesti dison, dak danak masihol di panarihonon ni natoras, ya. Ketergantungan hidup ima kepada ibu yang melahirkan, kepada orang tua. Di halak Kristen na dihurian aparjoloi adong mapangarajayon diri dohot manangihon picang-picang marhite hatan di debata nabi negina. Jadi seperti seorang anak pangoloi taat. Demikian juga jemaat mula-mula, mereka juga taat, ya, kepada yaitu firman Tuhan yang mereka dengarkan. Alani idison marhite turpukon nang dipaingot hita, maloma hita mambuan dirita manang di dia pehita maringanan, ya. Maloma hita mambuan dirita manang di dia pehita maringanan. Tagam disudiakan anaing masa di ngolutta, unang murah-murata rela dihamajuon dohot akalan na asing. Karena kita jangan serupa yaitu dengan keinginan-keinginan yang dahulu. Artinya manginang, ada kehidupan lama yang harus ditinggalkan. Dosa, kebiasaan buruk, pola hidup lama itu harus ditinggalkan. Karena ada orang, dia sudah bertobat tapi mulutnya masih sama seperti dulu. Emosinya masih meledak-ledak, kebiasaan lama masih dipelihara. Padahal dia sudah, yaitu katanya sudah hidup di dalam Kristus. Alani itu disonakan ingat, kebiasaan lama itu harus ditinggalkan. Unang benak kaningan dison, ya, hawa nafsu itu menguasai kita seperti pada waktu kebodohan munin naate. Mulai dok dibahas Indonesia. Namangihut musena napatuluhon dia isap 5 marparange nabadia. Tetapi hendaklah kamu menjadi kudus di dalam seluruh hidupmu, sama seperti dia yang kudus yang telah memanggil kamu, ya. Alai mangihutton nabadia nama jauhamu dohot mahamu gabe badia dinasa parange muna. Manginang dipaingot apostol Petrus dohuriai asa pasiding ngolu imasian haramunon pangalaho hajahaton. Nunga badia akka halak Kristen nang porsea tu debata alani inaing madipatuduhon habadiaoni di ngolu sigano pari, ya. Dak kola di gereja, ya, songon na badia, songon na kudus, bukan. Tetapi prakteknya adalah dalam hidup keseharian, ya. Di ngolu sigano pari, ay bodo jolma berengon badia hian, ya. Alai ketika dia
dia pulang dari gereja, hidupnya kembali lagi kepada habitat yang lama. Pangalaho, naso denggan. Alani dison, naing tapatuduhon mahabadiaoni di ngolu sigano pari. Parsauran na denggan tu saluhut halak, masih urupan dia kana hurang, masih ajuan dohot masih haholongan. Di batado nama jauh hita, sian haholomon, tu hati uron, molo mangolu hita di bagasan habadiaon, jupang ma pasu-pasu, dohot las nirohan. Ya. Nah parpudi tabering siat turpukon, ima dia saplonom, nabadia do debata. Allah adalah kudus. Ya. Allah adalah kudus. Sebab ada tertulis kuduslah kamu sebab aku kudus. Ya. Aina tersurat do badia mahamu aina badia doa. Amanginang. Napo so bulung remaja do sekolah minggu di paujung diakhiri apostol Petrus do suraton marhite jauh-jauh asa marhabadiaon marningotaha bahwa debata nabadia do ya bahwa Allah itu kudus. Ikon badiado hita dia kaparange dohot paru lauta. Allah debatado nama jauh hita dia ka ima ngoluta nunga di parbadiai hita alanido dipangido sebagai orang-orang yang sudah percaya ikon badia mahita diparange dohot pambahenan. Patuduhon ma pabua aha naso sarobang behita dohot portibion ya Roma 12 ya ayat 1 dan ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Ikot kadaun mahita sian parange dohot paru laut ta siganu pari. Alaidokaha, kita adalah surat Kristus yang dapat dilihat, yang dapat dibaca oleh orang lain. Ikut dari damai. Jadi kekudusan itu amanginang bukan sekedar status, melainkan harus menjadi identitas, melainkan harus menjadi gaya hidup kita. Kuduslah kamu, sebab aku kudus. Kita dipanggil untuk menjadi berbeda, memisahkan diri dari dosa dan mencerminkan karakter Tuhan dalam tingkah laku sehari-hari. Taingot, argado hita ditubus, ya, argado hita ditubus. Nangatong ditiki tadohoti ima pertanyaan pasion, tadohoti detik-detik kematian Yesus Kristus. Tangis sita, tasol soli sude, akadosata, anggoon haji donari tahun ni Tuhani. Mate tersilang ibana humoko pahunita ya. Tabereng ma arganai kita, ditobus hapedung lewati, mula muse, ido kan. Tuaka pangalaho nah hurang. Oleh karena itu kita harus ingat bahwa kita ditebus dengan harga yang mahal. Bukan dengan emas, bukan dengan perak, tetapi dengan apa? Dengan darahnya yang kudus. Aptong, tajamotum mahapursiaun di pardalanan ningoluta, jala totong mahita makirim di asing rohani de mapa. Holam tuibana mapakirimota, unang matudongan jolma, alana molo tudongan jolma gabe tarhirim dohita, manang kecewa mahita muse. Aptong, marpangusadian mahita tu de bapa jala posmarohata amanginang nunga di palua hita nunga di tobusita pargogoan na dohita asa marparangi marpangalaho nabadia hombar tulomo ni rohani de bapa bona ngatong ate selamadau hita. Tetapi marilah kita semakin mendekat kepada Tuhan melalui doa, melalui firman Tuhan yang selalu mengingatkan kita, yang selalu yaitu menasehati kita bagaimanakah hidup anak-anak Tuhan yang hidup di dalam kekudusan, mangolu di bagasan parange nabadia. Aptong bodoh hita marparange di bagasan yaitu ngolu namar habadiaun bisa. Kalau Tuhan selalu ada di dalam hidup kita. Atau unang sirang ngolum siap Tuhani, ala itu tongdo ikon lam tapajonok. Mari kita semakin mendekat kepada Tuhan dalam setiap saat, setiap waktu. Tetaplah di dalam Tuhan. Atong di pargugui mahita lahu marparange nabadia. Amin martangyang mahita. Muliate madihuali Tuhan di paingot hodo hami marhiti hatam nabadiai. Asa marparangi hami di bagasan habadiaon.
Nunga di jauho hami, nunga di tobuso hami ale Tuhan, sian saluhut dosa nami. Alani songon tugas nami, tanggung jawab nami, ikon marparange nabadia mahami. Atong ale Tuhan, molo di bagasan ho hami, di bagasan tot di porbadia hami. Margogo mahami tutulau patupahon ngulu marparange nabadia. Atong paingot hami ale Tuhan, asaw nang sarobba kami doho portibion, ay nung nga di pay baru ho hami ale Tuhan, marhite hamamate male Tuhan, marhite naong di palua ho hami sian dosa nami. Atong di pardalanan di ngulu sigano pari pargugoy mahami saluhut, mulai si anda danak na poso, orang tua lanjut usia ale Tuhan. Asa saluhut kulmit ni ngulu nami patuduhon jati diri nami, identitas nami songo nagkasihut toko, songo nagkanak komu na marparange na badia ale Tuhan. Asa manang di dia pe hami tarida mahami tutu akayanak komu ale Tuhan. Atong posrohan nami, pakyomu mahami ale Tuhan gabe pasu-pasu. On mahami ale Tuhan ruas nyuriam, naro di manugoton mulai si anda danak saat tunang lanjut usia. Di minggu keluarga ale Tuhan, rakmar minggu hami dohot akka keluarga, dohot orang tua, dohot ianak pun ale Tuhan, pos dorohanami ale Tuhan, lam patugonmu parsaoran di tonga-tonga ni ganup rumah tangga, lam tabba maholong ni roha ale Tuhan, jala akka ianakon gabe si pangoloi tunatoras, songoni akka ianakon gabe tiruan, tuaka sudut nau poso tuaka ianakon ale Tuhan. Atong ale Tuhan, pasu-pasu mahami saluhutna, dia kaulau nami di rumah tangga nami ale Tuhan. Pasu-pasu nang akayanakon nami dia kaparsikolaan ale Tuhan, dia cita-citana, leon kesuksesan keberhasilan tu nasida. Alai paingot nasida ale Tuhan, asa totong marparange nabadia. Akayanakon nami ale Tuhan, na mga luli karijo, leon par karijuan. Songonia kanang cukup umur berumah tangga, leon jodoh na seiman na setia na marhabiaram tuho. Aka keluarga le Tuhan nama kasih holi hagabeon, lehon maditiki halehetana. Jala hubak kami manang akaruas nyuriama le Tuhan na di bagasan parsahiton, na peyak di podoman di rumah sakit. Manang na hadir apala ditikion ale Tuhan, di tongan di bagasmon, nang ale Tuhan nama dohoti par mingguan melalui live streaming ale Tuhan. Molo ale Tuhan marsahi na sidagale pamatangna, pamalum ale Tuhan. Leon hagogon na siyakoy, unang madele alay tetap berpengharapan kepada Tuhan. Bahwa Tuhan akan memberikan sukacita kepada mereka. Ali Tuhan, tuaka keluarga nama ngurus nama sahid leon gogo, nang luas kali ali Tuhan. Alai totong nasida ali Tuhan di bagasan tangiang, marsi hohot ali Tuhan di bagasan pangiduan natugu. Ali Tuhan hubuan hamima ruas nyuriam ali Tuhan namarlas niroha, marhitia ka ulang tahun ali Tuhan. Baik ulang tahun kelahiran atau perkawinan. Homale Tuhan nama nabai umur nagajang dohot hahi pason. Jala nama ngalehon ale Tuhan nakapasu-pasumi. Jala ajari ale Tuhan nama namin na nami saluhut ruas nyuriam. Maka mulatehon ale Tuhan. Ima pasu-pasu nang pinasahat marhite umur nagajang. Jala ale Tuhan ajari mamakya kapartikian nang dipasahat mo di bagasan rohana bisuk. Atong macegudang dodo sanami ale Tuhan seisama saluhutna. Asa talupa mimanjalo asmi roham. Jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marende hita laus tapasahat mapiliata.
Tatangnya kon mapiliata ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haruruan ni saluhut silio lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami mas yanani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabe wam na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasia kami pilihanon. Pati bulhon haranjaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalaput ada hami godang di silio lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, si isa madusa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tu gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasauron madamena tutodim. Amin.